What do I remember? Using a condom every time. Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ynne ka sngi heipor kamwa 3:30, da pam pyrthat ha iwi i thaw wa em ha chnong Mupliang, West Jaintia Hills, heiwa da yap ynñiaw tylli ki masi deilang wa uwi u moid. Ki ynru tylli ki masi toh ki masi kynthai kiwa mantre da ka Paulina Rymbai, katwa u moid wan toh u yong u Longinius Dkhar. Ki masi kynthai toh kiwa dang bam phlang heipor wa jia ini, katwa u moid wan dang em hapoh kawi ka thaw wa lang um. Ya uni u moid da hap u wan sai napoh um da ka poh chilom. Wi, ar, le, so, san. Ynru. Hoi, labrak jrong hoi jan yo phi.